dap é Wunpawng amyu zo wuì banshoq bang nguingón wángzán nyí kó sháng gaq. 2022 February 19 nyí Laiza TV mai Zaiwa dang eq ludang lé ngo Lahpai Zau San mai shit kyo e ló bya nghut lhê. Ahkuî shit kyo e ló râ ludang pé gi majan ludang, Myen gye gumshan dap pé mai ê ló hkyô so mung byu i-u lé buk sat é ludang eq Myen gye gumshan dap pé lé KIA pé lhom hung buk é ludang pé lé wó kyo yu râ nghut lhê. Wunpawng Mingdan Changlot gye dap KIA masat 1 dap mó masat 7 dap zung Putao-u wap, Sumpyi Yang wap dum Ntsi Yang wà um Shingkap Bum wà awui ayam má February 19 nyí napkyó tum 10 hkying kô mù Myen gye gumshan dap eq KIA pé laknak mó eq buk lhum é hkyô joq é nghut lhê. Shingkap Bum awui ayam má laî ló bê February lhoqsan mai KIA eq Myen gye gumshan dap pé annum buk lhum nyi é nghut mù February 18 nyí myinhtâng 2 hkying 20 minit kô má le Shingkap Bum gye dap mai htoq yông wún lo é Myen gye gumshan dap gye hpung pé eq KIA gye hpung pé huî lhum mù buk lhum é má Myen gye gumshan dap hkyam má asak shi huî é byu bo é hkyô wó sê yu ra. Haú jowò má Myen gye gumshan dap eq KIA gye hpung pé í hkyam é shadaq maja mù zung lhum nyi é yanmai gye bik lhum lo shî é hkyô lé suwún wuì mai wó sê yu ra. Laî ló bê February lhoqsan 2 nyí má le Sumpyi Yang wà Zambun má dap zung nyi é Myen gye gumshan dap lé KIA eq KPDF Chawngpawng gye hpung pé ê htim buk tsing é htâng Myen gye gumshan dap mai laknak mó eq laidang pé chung mù mung byu wuì nyi é wà htum pé mù buk han kat lo é yanmai mara abo mung byu wuì shi huî lo é hkyô eq mung byu wuì yoso pé mù hpang yen wún cha nyi é hkyô wó sê yu ra. Manmo wap Nmok má February 18 nyí myin 10 hkying kô mù Myen gye gumshan dap hí mai saingkye eq laî lo é mung byu i-u lé Nmok má dap zung nyi é Myen gye gumshan dap Khamaya 137 dap pé mai myi-um eq châng buk sat é hkyô wà byu wuì shit kyo ló mai wó sê yu ra. Ming masá shuk é htâng mai Myen gye gumshan dap pé byu chup byu sat é hkyô pé kut nyi é yanmai Nmok wà hkaû má myin lé ê ló hkyô so kut é mung byu wuì a nyi é myo nghut kôlhang February 18 nyí myin le Myen gye gumshan dap mai mung byu myi yuq lé chup ló byuq é htâng laî lo é suwún gareng hting nan eq Lahpai Laq Pá Nik lé lhom jihkying é má ahkying byi mù châng bik sat é hkyô wà byu wuì shit kyo ló é nghut lhê. Myen gye gumshan dap pé gi mung byu wuì nyi é jowò shut majan hpóng mù buk lhum nyi é htoq agó mung byu wuì lé lang agon châng buk é hkyô kut nyi é yanmai mung byu wuì hkyô hkat hkang mó mù yukyo hkyô a joq myit tsang mù za ê ló hkyô so kut nyi cha é hkyô Nmok wà byu rayuq taî ra. Asak shi huî é nik lé Nmok chirung mù hkoq jep wú é htâng February 19 nyí nyikâng lé mak yum bê hkyô Nmok má laî ló bê February 17 nyí mai Nmok waq wang eq Hkanan wà má majan dut é mai wà byu wuì noqkuq jong pé má hpang yen nyi é hkyô eq Myen gye gumshan dap pé mung byu wuì nyi é jowò shut bik lam nyi é yanmai mung byu wuì sadiq maja mù nyi nyi cha é hkyô wó sê yu ra. Wunpawng Mingdan Changlot gye dap masat 3 dap mó masat 27 dap zung Ulangpa wap Dungkhung hkyet má February 17 nyí Myen gye gumshan dap pé gye so sô wún é má KIA gye hpung pé mai lhom hung buk é hkyô wó sê yu ra. Myen gye gumshan dap Khalaya 223 gye wum 100 kô bo é gye hpung pé gi Loichom mai bulldozer radu eq gye so sô wún lo é yanmai KIA gye hpung pé lhom hung buk é hkyô wó sê yu ra. Haú Myen gye gumshan dap Khalaya 223 gye hpung pé gi laî ló bê January 10 nyí chyan mai KIA masat 27 dap zung Napmak zup Kathan kong eq Kaithik garo Zaubung Ura Bum wà awui ayam má bulldozer radu eq hkyô pé du htong mù wang lu wún é yanmai KIA gye hpung pé eq sum myi dam kô buk lhum bê hkyô wó sê yu ra. February 17 nyí má le KIA masat 3 dap mó masat 15 dap zung Waq Wang wà shinggan modo hkyô mó mù KIA eq Myen gye gumshan dap Khamaya 301 437 pé buk lhum é nghut mù Myen gye gumshan dap pé buk kat é laknak mó shi gyo zang huî é mung byu rayuq dam dap huî é htoq agó wà byu wuì lé gyuq tsang é yanmai Nmok wà shut gye hpang yen nyi é hkyô lé wó sê yu ra. Chyitdap é Wunpawng amyu zo wuì ê, Laiza TV Zaiwa dang eq ludang shit kyo hen hap lé bat htoq 3 nyí eq bat htoq 6 nyí myin Jinghpoq dang eq luhtang ban shit kyo htâng shit kyo byi nyi zo nghut lhê. Laiza TV mai Zaiwa dang eq ludang gòn hpyo lé lhom gyo nyi é chyitdap é anu awa nikdang gumang wuì nohpyo ana ahkyam é wó lut mù nguingón wángzán nyi kó sháng gaq ô.